Mejor con él. Lena, halta, snart ska vi lägga oss. Är det barnet över snart, Kristina? Nej. Åh, nej, nej. Så. Varför är du uppe nu då? Jag tänkte att jag ska åka upp med vad jag har. Jaha. Jag var med hela tiden och mamma och pappa känner mitt. Hvor skal du ligge her i natt da? Skal du ligge i din egen seng, eller skal du ligge der med mamma? Fordi at du syk? Mm. Ha med den. Ikke Martine sier det da? Ja. Hvor var du her i dag med mamma og pappa? Husker du det? Ja. Hva var det du gjorde for noe i dag? Tjernago. Hæ? Tjernago. Ja, vi var på restaurant. Mhm. Hva gjorde vi for noe der da? Vi var i nam-nammen min. Spiste du nam-nam? Ja. Og så spiste du? Restaurant. Jo. Jeg var på restaurant, jeg. Mhm. Det var koselig. Det var koselig på dag. Hva spiste du for noe? Piste! Pizza? Pizza! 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 Og så drakk du brus? Drakk du brus! Hvor skal du i morgen, Kristine? Jeg vil bare ha noe! Skal du det? Mhm. Skal du det? Mhm. Ja, halv tolv, ikke?